Wa yusallimu nadban. Dibi saleuem huköm jih sunat apabila itamong daripada bak pintoe masjid untuk dihadap lé khatib di ateueh mereka itu. Jadi khatib geutamong bak pintoe masjid geubi saleuem ilée keu ureuëng lam masjid. Soe khatib geutamong kan watée ka peunoh ureuëng. Teulheueh ka peunoh ureuëng, atau watée baca khutubah baru. Nyan watée tamong bi saleuem ilée. Bék trok keudeh bi saleuem. Kan hanjeuet bi saleuem deh, bék salah muphom lom. Bék trok keudeh baru geubi saleuem mantong. Teutamong, "Assalamualaikum." Keu ureuëng bak pintoe masjid, rot tamong. Pintoe wie, keunan geubi saleuem. Meunyoe rot likot, keu likot, nah. Itu keudeh dia lah, payah lé. Nyan ka saleuem laén lam. Nyan saleuem keu ureuëng pintoe tamong. Laén mana? Halaman ini dia pun. Dia datang dari ruang masjid, jamaah tu. Dari ruang istirahat, dari ruang kandung. Dia kena kan. Ka kuri ke mantong. Tsumma ala man indal mimbar. Nyan mita tamong rot likot, ha? Bak pintoe masjid, mita tamong rot pintoe masjid. Tabi saleuem ilée keu ureuëng bak pintoe. Kemudian tabi saleuem ureuëng nyang na di teungoh mimbar, watée ka troh keunan bak ureuëng sampai mimbar. "Assalamualaikum." Bi saleuem teuh lam keunan keu ureuëng nyang keu mimbar nyan. Mimbar nyan. Idza intaha ilaihi, watée troh keunan. Lil ijtima', karena geuh Rasulullah. Wa li'annahu yuridu mufaraqatahum, karena bahwa sungguh seorang nyan di samping meurumpok ngon ureuëng nyan akan tamufarakah lom. Arti watée meurumpok bi saleuem, watée mufarakah bi sa. Jadi sigoe, tengok sigoe tabi saleuem pih dua goe. Meurumpok pih nyoe, untuk mufarakah pih nyoe. Mufarakah watée tapeulikot ureuëng nyan taék u mimbar. Kan ka tapeulikot ureuëng nyan. Watée tapeulikot ka mufarakah. Nah, keujeuet peugah. Li'annahu yuridu mufaraqatahu, karena nya ijtima' dan karena untuk mufarakah. Wa zahiru kalamihim annahu law ta'addadatis sufuf bainal bab wal mimbar la yusallimu illa ala safil ladzi indal bab wa safil ladzi indal mimbar. Walladzi yattajih wa huwal qiyas annahu yusannu lahu salam ala kulli safin aqbala alaihim. Ya, ureuëng tu. Meunyoe takalon habéh lahé haba fuqaha nyang mangkul, meunyoe le-le saf dari pintoe tatamong keupada masjid, nyang tabi saleuem pintoe phon mantong ngon ureuëng teurakhir mantong keudeh rab binéh mimbar. Tapi meunurot kheun lé Ibnu Hajar nyang kuat dan nyang cocok, tabi saleuem tiep-tiep saboh seue laju. Saboh seue tabi saleuem, saboh seue tabi saleuem, padum 100 boh seue, 100 ka saleuem. Nyan sunat. 100 boh seue lewat, 100 ka sa. Mana pun lé sunat kali phala dia. Memang pakon geupeugah lé ureuëng nyan pintoe bak pintoe phon tatamong mantong bak ureuëng nyang di ateueh mimbar mantong. Ha, dan hanya geusimpan lé mereka itu di ateueh dua boh nyan, yaitu phon tatamong ngon ureuëng mimbar, ureuëng nyang di ateueh mimbar, karena nyan nyang leubeh kuat untuk tabi saleuem. Kemudian ulôn kalon akan Azra'i, geusarah ya Azra'i dengan seumpama demikian. Nyoe, bi saleuem mandum. Wa marra annahu la yusannu lahu tahiyatul masjid lil ijtima', dan kali geupeugah likot, khatib hana sunat baca tahiyat masjid karena itu Rasulullah hantom baca tahiyat masjid, hantom geuseumayang tahiyat masjid. Turun Jumat. Langsung di mimbar, yo. Jumat. Wa in qala katsirun bi nadbiha lahu, walaupun na ureuëng pendapat peugah sunat. Fa idza sa'ida sallama tsalitsah, nyan wali droen. Dan apabila kali watée mimbar nyan ibi saleuem keu lhée. Keu lhée meunyoe bunoe saboh ikeue, saboh likot. Tapi meunyoe rata seue, ka keu lhée. Padum boh seue. Nyoe ka 20 bunoe, ka 20 lhée. Jadi, ye saleuem, ye saleuem. Khatib inoe kiban? Na ibi saleuem lagée nyan, pu sigoe ju keudeh teumpat jamak. Li'annahu istadbarahum. Pakon tabi saleuem bunoe kon kali tabi saleuem. Karena jih ka ipeulikot bunoe kon pada watée, fakanahu faraqahum. Lah kali tabi saleuem watée troh bunoe, lantaran watée taék mimbar ka tapeulikot. Ha, maka seolah tamufarakah, maka tabi saleuem lagée tu. Jadi hana bi saleuem, lheueh bi saleuem nyan. Lheueh bi saleuem, lheueh mufarakah.